What is money for this? It's all free. Masarap kaya to? Tara, lutuin kita. Bye-bye to the world. Dito ka na. Aray ko. Shit. Mainit pala yung apoy. Ayan na siya. Umaapoy na. Tingnan natin, masarap ha. Ayan. Apoy. Umapoy ka pa. Ayan sa ilalim mo. Sarap. Ayan, rebuild na natin. Ayan na siya. Yun. See? Then go. Pour some water. Oh, careful. Tayo lang ng konti. Mainit. Yan. Oh, tamaan mo. Tamaan. Wala na? Wala. Oh, get pa some water. Pour it again. Careful lang. Yan o. Para malamig na siya. See? Now can we crack it? Ayun o. Maliit na shell. No. Ayun. Mainit. Shell yan or snail? Clam shell. Iba yung snail. Oh, may pearl. Nakbuhusan mo nga ng konti yung tubig. Yan o. Yung fire natin. See. Want to see. Oh, yun o. Sa dagat na lang. May kamukha siya o. Sa dagat na lang. Papa, pwede sa dagat na lang. Ang laki. Pwede sa dagat na lang. May shell yan. Bob. Init. Hop. Nice.